de Timor-Leste. Kalan di'ak, kalan ksolok ba maluk haree-na'in Grupu Média Nasionál mak iha territóriu Timor laran tomak, iha Oekusi, Batolos, Palos, Suai, Same, mai to'o Ataúro, no maluk sira ne'ebé mak iha rai-liur Amérika, Austrália, Xina, no liuliu iha Europa ne'ebá. Ha'u-nia kalan di'ak, kalan ksolok hamutuk ho ita-boot sira, fila fali hamutuk ho ha'u, Martin do Nascimento Ove, iha programa Oras Ida. Oras ne'e daudaun iha estúdiu GMN TV, hamutuk fali ho Señór Florentino Sarmento. Ha'u-nia kalan di'ak ba ita. Kalan di'ak ba ita, ha'u aproveita oportunidade hakarak hato'o obrigadu ba ita no ba GMN atu fó oportunidade ida-ne'e ha'u bele ko'alia uitoan. Nune'e mós ha'u hakarak hato'o ha'u-nia saudações cordiais no boa noite, kalan di'ak ba inan-feton, mane-maluk, ouvintes no telespetadores iha ne'ebé-ne'ebé de'it hosi GMN ninian. Liuliu ba iha ha'u-nia mane-maluk inan-feton sira, komunidade rurál sira ne'ebé ha'u servisu hosi uluk kedas, sira iha Cailaco, iha Atabae, iha Saré, iha Maubara, iha Likisá, i no mós sira iha Natarbora. Ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e lori kumprimenta imi, ida-idak imi nia fatin, imi haree karik ha'u, ha'u hakarak dezeja ba imi hotu buat di'ak hotu ne'ebé ita-nia vida ne'e bele oferese. Señór Florentino, dala ida tan, benvindu mai estúdiu GMN, iha programa Oras Ida. Iha programa Oras Ida ne'e, ita sei ko'alia kona-ba dada lia uitoan hamutuk ho Señór Florentino, liu kona-ba nia biografia moris, knaar saida mak nia halo iha nia moris, liu esperiénsia saida mak nia harii uma-kain. Ida-ne'e mak ita sei dada lia iha oras ida nia laran. Di'ak, Señór Florentino, oinsá ita-boot nia kondisaun iha loron, iha kalan kmanek ida-ne'e? Ha'u di'ak, ha'u di'ak, fó grasa ba Maromak, ha'u isin di'ak, ha'u agora, ha'u sente ba ona tinan 68, semana oin, maibé ha'u sente ha'u di'ak, nune'e obrigadu. Agradese ba Maromak, tanba Maromak bele fó vida naruk ba Señór Florentino. Di'ak, em primeiro lugar, Señór Florentino, bele introdús ne'e ita-nia an, ita mai husi ne'ebé, no ita-nia maun-alin na'in hira. Ha'u moris iha aldeia ida naran Tarabababun, iha suku Torilalan, iha Laclubar. Iha tinan 1951. Ne'e duni, ba tinan ne'e, ha'u halo ona, atu ba halo ona 68 tahun, 68 anos. I depois ha'u sei idade tinan 5, ami muda ba Soibada, i iha ne'ebá ha'u-nia aman hanesan katekista, ami moris hamutuk, ami maun-alin 16. Ami maun-alin 16 ne'e, ha'u maka mane boot hosi ami 16. Ne'e duni, ha'u dezde ki'ikoan, ha'u hatene saida mak moris ne'e, tanba ha'u hanesan mane boot, ha'u ajuda ha'u-nia aman, ko'a tua, halo to'os, halo natar, halo lutu, keke rai, ha'u hatene te'in tua, ha'u hatene tunu ahu ruin, hodi ahu, lori ba fa'an iha basar, lori buka moris. Ne'e ha'u sei ki'ikoan seidauk ba eskola. Pai, iha uma laran maun-alin hamutuk hira? Ami maun-alin hamutuk 16. 16. Ne'e hanesan hatete ne'e ha'u maun boot, responsabilidade boot. Ne'e duni bainhira ha'u eskola remata de'it quinto ano do seminário, ha'u foin tinan 18, ha'u komesa hanorin kedas. Ha'u komesa hanorin kedas, servisu kedas, lori ajuda ha'u-nia pai, lori haree fali ba ha'u-nia alin sira ne'ebé ki'ikoan. Ya, pai, ita haree fila fali antes ba hala'o knaar hanesan servisu, knaar profisionál, maibé primeiru, hahú ita-nia prosesu formasaun no estudu iha ne'ebé? Ha'u primeiru, ha'u eskola, ha'u-nia eskola primária iha Colégio de Dom Nuno Alves Pereira, iha Soibada. Iha ne'ebá ha'u akaba tiha kuarta klase. Ha'u kontinua ba iha eskola sekundária iha Semináriu Nossa Senhora de Fátima iha Dare, iha 1965 to'o iha 1970. Ne'e duni iha Dare ha'u hasai de'it kintu anu. Ha'u mehi ida ne'ebé atu sai aman-lulik ne'e la sai. Ha'u husik hela semináriu. I depois ha'u hanorin iha Ainaro. Ha'u eskola primária, ha'u monitór eskolár iha Ainaro, tinan ida, 1970, 71. I depois, tuirmai ha'u hanorin iha Soibada. Ya. Iha prosesu edukasaun iha momentu iha eskola, iha koléjiu iha Soibada, depois mai to'o iha semináriu iha Dare. Oinsá pai ninia haree kona-ba prosesu edukativu iha momentu ne'ebá? Oinsá nia modelu? Sistema ne'e oinsá? Uluk ne'e hanesan ha'u sente todan. Todan tebes. Tanba tenke ko'alia de'it portugés. Matéria hotu iha portugés. Depois iha Soibada ita ko'alia Tetun, entaun ita hetan kastigu, hetan palmatória. Ne'e palmatória ne'e dehan mandioca seca. Ne'e duni kalan ita bá see liman, baku ita. Ne'e duni se ema seluk la ko'alia Tetun, ita hela ho mandioca seca ne'e, nafatin hela de'it kal-kalan bá baku ita-nia liman. Lori aprende portugés, ha'u sente todan. Depois ha'u mai semináriu tanba ha'u tinan neen eskola no portugés, semináriu ha'u bele saida liu, ami hela iha dormitóriu. Ita bele ko'alia de'it ona portugés barak liu. Iha ona baze. Maibé sistema edukasaun altura ne'ebá ne'e dixiplina maka'as tebes. Ne'e dehan ita la hatene ne'e, ita mak buka merik ne'e, ita-nia liman bá, ita-nia ain bá, ita-nia ulun bá, ita mestre maka hanorin ho nia maneira ida uluk nian. Maneira antes atu to'o ita bá to'o sansaun ne'e, maneira mak oinsá, konkretizasaun? Ita la halo, hanesan fó trabalho de casa, eh? PR, ita la halo. Ou ita halo konta ruma sala hela de'it ita la hatene. Ne'e ita, ya, haruka ita estuda, aban ita atu halo buat ruma ita la hatene. Ne'e mestre nia iha maneira rasik atu lori halo ita hatene. Ne'ebé ha'u sente hanesan ne'e dixiplina tebetebes. Altura ne'ebá mós ami la iha tentasaun oioin. La iha sinema, la iha telemóvel, la iha internet, ita-nian maka lee de'it livru ne'e ho ditadu ho kópia ho redasaun, la iha tan buat seluk. Ne'e duni ita, ya, ita konsentra ha'u hanoin, ha'u haree fali ba tempu uluk, ha'u haree hanesan ha'u saudades, ne'e? Um paraíso perdido. Tanba oinsá mak hanesan ko'alia de'it ida tee ho Tetun Terik, ikus mai ha'u bele aprende portugés, ikus mai ha'u bele hanorin fali portugés ba alunu sira lubuk ida. Ne'e, orgullu boot ida. Ya, ha'u kontente, ha'u orgullu, i ha'u agradese ba Maromak tanba ha'u-nia aman, nia katekista simples ida, oan barak, maibé nia prioritiza edukasaun ba nia oan sira. I ha'u hanesan oan mane boot, nia halo hotu, nia la'ós kaer ha'u metin hela ajuda nia ko'a tua ka, te'in tua ka, halo natar, halo to'os, haree animál oan. Maibé nia fó prioridade, ha'u tenke hetan oportunidade ne'e to'o iha ne'ebé de'it para ha'u bele sai ema ne'ebé bele hatene lee, hakerek, no ema ne'ebé matenek. Motivu ka Saida mak sai prinsípiu iha momentu ita-nia tempu hanesan estudante, nune'e ita bele aguenta iha dixiplina sira? Ha'u hanoin altura ne'e ha'u la hatene, ha'u la iha hanesan motivasaun mehi ida atu hetan dixiplina ne'e. Ha'u halo tuir de'it dixiplina ne'ebé ha'u-nia aman tau mai ami. Nia hanorin oras ne'ebé atu toba, oras ne'ebé atu hadeer, oras ne'ebé atu reza, oras ne'ebé atu servisu, oras ne'ebé atu bá eskola, halo tuir de'it ida. I dixiplina ida-ne'e maka ha'u tau nafatin iha ha'u-nia moris to'o agora. Moris ho dixiplina, ho austeridade, moris tuir ita-nia kapasidade. Buat ne'ebé ita bele, la'ós buat ne'ebé ita hakarak. Kuandu ita hatene dehan ita-nia kapasidade maka ne'e de'it ona, ita moris tuir de'it ona. Ita buat seluk, ita lalika aspira buat oioin ne'ebé ita-nia kapasidade rasik la fó ba ita. Ita husik tiha pai nia tempu, ita pai bele, oinsá pai nia pontu de vista kona-ba edukasaun iha mundu ohin loron liu iha ami-nia tempu. Oinsá pai nia haree? Ha'u hanoin edukasaun ohin loron ne'e di'ak liu dook. Di'ak liu dook tanba iha rekursus didátikus, iha fasilidades, iha infraestrutura ne'ebé barak liu. I depois nia espalladu liu. Quer dizer, ema barak bele hetan asesu. Ami-nia tempu ne'e, ha'u ohin loron bele hanesan ne'e, la'ós tanba ha'u-nia aman-inan riku. Tanba ami besik eskola. Ami besik eskola, eskola misaun Saibar ninian, iha uma hun kedas, entaun ami hotu bá eskola. Eskola hotu tiha mak mai servisu fali iha uma, bá hili ai, haree to'os, selu kuda, ko'a tua, te'in tua, ne'e hanesan life skills, ne'e? Abilidades ne'ebé ha'u hetan desde ki'ik. Ne'e duni ha'u moris hanesan agrikultór ne'ebé simples, tuir ha'u-nia aman ninian. I ida hotu ne'e dala ruma ha'u hirus ha'u hanesan baruk, kan? Tanba ita tenke servisu. Maibé boot tiha mak ha'u foin hatene dehan dixiplina ne'e duni maka halo ha'u ohin loron sei sai metin, forte nafatin. Tanba ha'u halo tuir dixiplina ho austeridade ne'ebé ha'u-nia aman hanorin hela mai ha'u. Buat ne'e altura ne'e impozisaun. Ya. Agora ha'u sente dehan, ha'u saudades altura ne'ebá, ha'u-nia aman mós mate sedu de'it, agora ha'u hanoin doutrina ho ezemplu di'ak ne'ebé nia hanorin hela mai ami ne'e la'ós ho liafuan, ho nia ezemplu, ho asaun rasik. Ne'ebé ha'u hakarak hatudu ba ha'u-nia aman dehan ha'u moris tuir buat ne'ebé nia hanorin hela ba ha'u. Pai, hanesan ohin pai hatete katak sistema edukasaun iha mundu modernu liu iha ami-nia tempu, buat hotu kompletu. Teknolojia, didátiku, buat hotu iha, infraestrutura, buat hotu fasilitasaun sira-ne'e iha kompletu. Maibé, pai, oinsá nia pontu de vista enkuantu kona-ba parte dixiplina? Ida-ne'e mak ha'u sente hanesan dezafiu boot. Dezafiu boot. Primeiru porque ita-nia istória ne'e istória de konflitus, istória de violénsia, istória de okupasaun, de kolonializmu, ne'ebé ita timoroan sira han malu rohan laiha. Ema barak maka tuur iha li'ur, depois sira soran ita, ita hanoin dehan ita maka inimigu loos ba malu. Maibé ohin loron mundu nakloke, ha'u hanoin dehan ita hatene dehan ita hamriik mesak hanesan povu ida, hanesan nasaun ida. Ita neineik, ita hetan konsiénsia ida ne'ebé ita tenke, timoroan sira tenke hamutuk, tenke solidáriu ba malu. Loos duni ita iha diferensas de polítika, ita diferensa de ida nia mai hosi nia grupu etnolinguístiku ne'ebé ketak-ketak, ita hotu ida nia relijiaun, nia fiar. maibé ita iha konsiénsia foun ida, hanesan povu no nasaun. Iha ne'e maka iha prinsípiu ne'e, iha dezafiu boot ida maka iha ita-nia edukasaun ne'e. Tanba ita iha asesu ba informasaun ne'ebé nakloke, ne'ebé estraordináriu. Ema tuur de'it ho telemóvel ida, bele asesu informasaun hosi Amérika, hosi Europa, hosi fatin hotu-hotu, bele liga hela ba malu. Ne'e duni ema ko'alia tiha ona ho mákina, ho laptop, ho komputadór, ema la ko'alia ba malu. Entaun, buat ida be sivizmu, sivilidade, étika, ita atu komunika ba malu ne'e, nia hanesan hetan ameasa. Tanba ita ema la komunika ba malu, ita ba komunika ba malu liu fali hosi laptop ka, hosi televizaun ka, hosi buat ida ke ita, mezmu ke ita tuur iha uma laran mós, inan foti ketak, aman foti ketak, oan sira foti ketak, ema la ko'alia ba malu, ko'alia fali ba liur. Signifika, ema ohin loron desvaloriza komunikasaun ida mais pertu, no valoriza liu iha komunikasaun ida virtuál. Ema dook liu mak nia halo komunikasaun duké ida besik liu fizikamente besik. Quer dizer, tuir loloos ne'e, nia iha vantajen boot. Tanba ita bele komunika nafatin ho ita-nia maluk, ita-nia belun, ita-nia parente iha rai dook. Maibé nia iha tempu. Agora, ita preokupa liu ho ema ne'ebé dook, liu hosi teknolojia informasaun ida-ne'e, komunikasaun ida-ne'e. Ne'e duni ita-nia komunikasaun iha uma laran ne'e hanesan hetan ameasa uitoan. Ita la, inan-aman sira la ko'alia ba oan sira, oan sira la ko'alia ba inan-aman sira, sira buat ruma iha uma laran ne'e, ema seluk mak hatene uluk tiha ona, inan-aman la hatene, lia ruma iha ne'ebá ne'e, ne'e duni. Ha'u hanoin hanesan ambiente ida ne'ebé atu kesi metin membru de família sira iha laran ne'e, feen ho la'en, ho oan sira, ho avó sira, ne'e ameasadu. Entaun dezafiu boot. Atu fó solusaun ba problema ne'ebé ohin ita dehan daudaun, liuhusi dalan úniku mak edukasaun. Ou oinsá? Dalan úniku edukasaun. Edukasaun, com certeza, komesa hosi família, hosi inan-aman. Ha'u-nia ezemplu, uluk ha'u la hatene ba eskola ne'e ba saida ninian, ha'u-nia aman mak hatene, ó ba eskola. Depois iha eskola mak ha'u neineik foin hatene. Kuandu ha'u boot tiha, ha'u buka atu oinsá ha'u servisu para ajuda ha'u-nia aman lori eduka fali ha'u-nia alin sira. Fó eskola ba sira. To'o agora sira boot hotu. Ami 16, ida fila uluk ona ba Aman Maromak, ha'u-nia alin mane ida, ida ne'ebé tuir ha'u. Ami na'in 15, ida-idak moris tuir nia kapasidade. Tanba ami-nia aman la tau hela osan mean, osan mutin ka karau, ba han malu teen ka kuda rai. Ne'ebé ami ida-idak kuda rasik ami-nian, ami-nia kosar-been, harii uma-kain, ba na'in-rua sai amlulik, ida madre, hotu-hotu ida-idak ho nia uma-kain rasik. I moris rasik. Ne'e duni ha'u hanoin ne'e hanesan bensaun boot ida, grasa boot ida ba ami, ba ami iha família. I liuliu ba iha, liuliu ba iha ami-nia moris. Ne'ebé ami ida-idak iha pozisaun ida-idak nian, bele hala'o nia knaar, lori serví maun-alin, inan-feton, sira seluk iha rai Timor. Di'ak, Señór Florentino, ita husik hela parte edukasaun formál, non formál husi ita-nian, ita hakat liu ba ita-boot nia knaar profisionál. Enkuantu depois de hala'o ita-boot nia estudu, ita hahú servisu iha ne'ebé? Ha'u uluk nanain ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba ha'u-nia knaar primeiru hanesan mestre. Portantu, tinan ida iha Ainaro, tinan ida iha Soibada, 71, 72. Depois, 72, 75, ha'u tama tropa. Servisu militár obrigatóriu. Iha tropa, ha'u sai kondutór. Ha'u kaer kareta. Depois, iha tropa durante tinan tolu, ha'u tinan ida iha Companhia de Caçadores de Reis iha Nuntali, Ermera. Tinan 73, 74, ha'u iha Kuartél Jenerál, iha Dili. Depois, 74, 75, ha'u iha Laclubar. Ha'u bá iha rai moris fatin. Ha'u kondutór nafatin. I depois, 75, gerra sivíl, tinan rua ha'u la servisu, la halo buat ida, halai iha ai-laran. Iha 77, fulan Mai bainhira ha'u tun mai, iha oportunidade ema bá eskola, ami 30 maka bá iha ne'ebá, iha setembro de 1977, fim de setembro. Ne'e duni, hosi ami na'in 30 ne'e, ami na'in rua maka tama diretamente ba iha ensinu superiór. Doutór Domingos de Sousa, oras ne'e servisu iha Museu de Resistência. No ha'u. I depois ha'u fila mai iha 82, prinsípiu. Ha'u hanesan primeiru sarjana timoroan formadu Indonézia mak ha'u fila mai. Ha'u, desde altura ne'e depois, ha'u servisu hanesan mestre, hanesan guru, ba guru. Iha SMA Negeri, uluk agora iha liseu, iha universidade agora ne'e. Eskola Téknika uluk iha tempu portugés. Portugés. I depois ha'u mós hanorin iha Externato São José. Mestre, hakarak hatene uitoan. Iha ita-nia knaar liu hanesan mestre. Métodu saida mak ita uza hodi bele muda ema karakter, sira-nia karakter, sira-nia intelektuál, buat hotu-hotu ne'ebé integre iha ema ne'e bele transformadu? Pergunta ne'e difisil tebes. Ha'u hanoin, ha'u sempre adopta desde prinsípiu ne'e, as palavras movem, mas os exemplos arrastam. Liafuan bele fanun ema, maibé ezemplu di'ak ne'e maka sei hanesan arrasta, tarik. Ne'e duni, i ezemplu ne'e ita atu halo di'ak, ita lalika halo hanesan ko'alia barbarak. Ita-nia hahalok, ita-nia lala'ok, ita-nia ezemplu, ita-nia asaun maka sei dada ema sira-ne'e. Signifika mestre hanorin, ao mesmo tempo, mestre hanorin lori dada dalan, hatudu ezemplu di'ak. Iha dixiplina ho austeridade ne'ebé ita sei nafatin. I agora mak ha'u foin hatene tanba ha'u-nia alunu ida iha 1970, agora sai Amu Bispu iha Maliana. Boa noite, Amu Bispu, Dom Norberto. Nia mak fó hanoin fali ha'u, dehan iha altura ne'e, ha'u hatete ba nia dehan, Norberto, ó bá semináriu. Ó la sai amu-lulik karik, ó sei sai ema di'ak. Ne'ebé nia bá iha semináriu mós nia la hatene loos nia atu sai amu-lulik ka lae. Mas nia hanoin de'it mestre nia liafuan, dehan ó la sai amu-lulik karik, ó sei sai ema di'ak. Ne'e duni buat ida ita mestre ne'e, ita kuidadu ho ita-nia ibun, ita-nia nanál. Tanba ita ko'alia sala, ne'e iha ita-nia alunu sira tau hela buat ne'e sira-nia ulun to'o saida. Ita ko'alia buat di'ak ruma, maka sira halo tuir, sira halo tuir to'o rohan. Bainhira Amu Bispu Dom Norberto temi buat ne'e iha outubro de 1988. Nia simu ordenasaun. I depois halo festa iha Pasu Episkopál iha Lecidere. maka nia konta nia istória de vokasaun, nia temi hahab, altura ne'e ha'u iha ne'ebá. Ne'e mak ha'u foin hakfodak. Oinsá maka ita-nia liafuan ne'e bele hanesan metin iha ema nia neon, ema nia fuan, ema nia laran, lori dada sira ba to'o agora. Maibé hanesan ha'u temi Dom Norberto tanba ema ne'ebé ha'u hanorin primeira vez, ha'u foin 18 anos, 18 tahun. Iha liafuan ne'ebé nia tau hela iha nia memória to'o agora nia sai bispu ne'e. Liafuan ida mestre ida nian dehan ó bá semináriu, ó la sai Amu-Liulik karik, ó sei sai ema di'ak. Mas ha'u hanoin, ha'u mestre iha fatin lubuk ida, iha Dili, i sira agora mós ema boboot de'it. Ema boboot de'it. Ne'e duni ha'u hanoin, primeira koiza ne'e, mestre ne'e tenke iha nia étika, nia morál, i nia hatudu liuhosi ezemplu no lala'ok hahalok ne'ebé di'ak. Depois nia mós tenke sukat nia liafuan sira-ne'e, bainhira nia ko'alia ba labarik. Ami iha Tetun Terik ne'e dehan iha provérbiu ida. Iha nananu, iha Tetun Terik ne'ebé dehan, ita kuidadu ita-nia liafuan. Ne'e katak, bali liafuan, bali isin-lolon, liafuan lori isin-lolon ba mate. Ita-nia liafuan ne'e bele lori ita ba mate. Hanesan iha portugés, onde é pela boca que morre o peixe. Ikan ne'e mate husi nia ibun, nia han anzol, ó soe ba nia mai mate. Atu boot halo nu'usá mós, ó han, ó tolan tomak kail ne'e ó mate. Prinsípiu ne'ebé ohin mestre dehan katak buat ne'ebé ita ko'alia sai husi ita ibun, tenke prátika bazeia ba liafuan ne'ebé ita hasai. Ida-ne'e mestre prátika iha hanesan mestre, knaar hanesan mestre, aleinde hanesan mestre, prátika iha fatin seluk hanesan keta hala'o knaar ruma, aleinde mestre. Ha'u knaar seluk, ha'u mestre ne'e badak de'it iha Indonézia nia tempu, hanoin ha'u hanorin desde 82, 83. I depois ha'u halo knaar seluk iha CRS, Catholic Relief Services. Ha'u servisu iha Loes, iha Saré. Ha'u hahú iha ne'ebá hanesan koziñeiru, mess manager. I depois fulan neen liu tiha tanba aleinde ha'u servisu iha mese, iha dapur, ha'u mós halo tradusaun ba relatóriu sira iha inglés, portugés no bahasa. Fulan neen de'it diretór foti ha'u ba administrative assistant. Ne'e kan ha'u koziñeiru ne'e ba sai fali xefe ba ema hotu-hotu fali iha ne'ebá. Hosi altura ida-ne'e, iha 84 to'o agora ne'e, ha'u-nia naran mak xefe la diretór. Ha'u la te'in tan ona. Iha uma mós ha'u la te'in, apalagi iha kantor. Maibé ne'e ha'u atu lori dehan de'it dehan, moris ne'e tuir loloos ne'e hanesan ita iha Timor ne'e. Ita 99, 95% ne'e katóliku. Sarani. Ne'e ita sarani katóliku Roma, ne'e terka ita moris tuir evanjellu. Ita, bainhira ita hanesan liuhosi batizmu ita sai ona, simu ona moris foun hanesan sarani, hanesan Kristu nia seluk. Ita moris tuir ezemplu Kristu nian. Ita ohin loron ne'e dame, hakmatek, la iha korrupsaun, la iha problema, la iha han malu. Maibé problema ita-nian mak ne'e, ita evanjellu, doutrina ne'e ita ko'alia hanesan teoria, hanesan teze. Ita la pratika. Ita la pratika. Entaun, tanba pratika tuir Jesus nia moris, ne'e lia ida la iha. Susar tebes. Susar tebes. Ne'e ita moris hanesan sarani ita iha krús. Krús ne'e balu todan liu, balu kmaan liu, mas krús tenke iha. Ha'u dala ida iha Maliana madre ida. Tanba amu bispu esplika iha igreja dehan nia mestre mak tuur hela iha klaran ne'e. Entaun madre ne'e kuandu sai mai nia husu ba ha'u dehan be, ita tebes ka, amu bispu nia mestre ka? Ha'u dehan, ah, sin. Ha'u oinsá? Ne'e amu bispu maka hatete, ita bá husu de'it amu bispu, porque buat ne'e kleur ona. Entaun, mas tanba saida madre? Agora hanesan ita ho bispu ne'e idade hanesan de'it. Entaun ita hanesan atu nurak liu fali amu bispu. Deskulpa, amu Norberto, agora ha'u konta ita-nia vida uitoan. Entaun ha'u hatete ba madre ne'e dehan, hanesan ne'e, madre, ita sarani ne'e moris iha ida-idak nia krús. Amu bispu nia krús todan, todan liu ha'u-nian. Problema amu bispu nian hanesan ita haree nia katuas liu fali ha'u ne'e tanba nia krús ne'e nia nunka soe. Todan halo sá nia para tiha, nia lori nafatin. Nia monu tiha, lori nafatin krús ne'e, lori la tuir nafatin. Ne'e mak ita haree nia hanesan nia atu katuas liu fali ha'u. Ha'u madre, ha'u-nia krús mós todan. Mas kuandu ha'u sente todan demais, ha'u sadere tiha krús ne'e, ha'u la'o bá férias lai. I depois maka ha'u mai foti fali. Liu tiha fulan ida, fulan rua, ha'u haluha buat ruma. Krús ne'e soe hela, bá foti fali krús ne'e, bele mai. Ne'e la'ós dehan, iha, atu dehan de'it dehan ita buat ida doutrina ne'e la'ós hanesan be teoria be ita atu lee, ita atu diskute malu kona-ba pasajen ida ne'ebé mak loos liu ka la loos liu. Ita atu buka pratika. Di'ak, mestre, iha ita-nia servisu profisionál sira, envolvimentu hanesan ohin Catholic Relief Service, husi ne'ebá, depois aleinde ne'e, iha servisu tan iha fatin seluk. Prinsípiu ne'ebé hanesan mestre dehan mak ko'alia no pratika tuir liafuan ne'ebé iha. Ida-ne'e sai hanesan prinsípiu ida ba ita. Oinsá ninia aplikasaun iha fatin seluk aleinde mestre, aleinde servisu iha Catholic Service, depois fatin seluk tan? Ha'u agora, ha'u hanesan ha'u reflete fali ba iha ha'u-nia pasadu. CRS ne'e, Catholic Relief Service, maka hanorin ha'u hanesan sai ema ne'ebé bele serví ema seluk hosi di'ak liu. Prinsípiu CRS ninian iha nia knaar tomak ne'e dehan saving lives in times of emergency. Salva ema nia moris. Ema nia vida. Primeiru ne'e maka ne'e. Segundu maka foin halo nia moris liután hanesan saida. Entaun hosi CRS, nia konsolida valores sira ne'ebé ha'u hetan. Hosi ha'u-nia eskola, hosi ha'u-nia inan-aman, hosi semináriu, hosi tropa, ba iha ha'u-nia moris tomak. Atu oinsá bele serví ema seluk. Tanba ne'e maka liuhosi CRS, ha'u ho kolega lubuk ida, ami harii ETADEP ne'ebé sai projetu East Timor Agricultural Development Program, ETADEP ne'e sai hanesan fundasaun ida, yayasan ida. Iha 1987. Konta loloos, ETADEP ne'e nia halo ona hosi CRS nia tempu to'o agora nia halo ona 37 anos. Iha fulan Setembru liubá. Maibé hanesan fundasaun, nia halo 31 anos, iha Setembru liubá. Hosi ETADEP ne'e maka ha'u envolve an mós, aleinde iha ETADEP, ha'u envolve an lori harii instituisaun rua tan. Ida maka Universitas Timor Timur. UNTIM. UNTIM. Ha'u sekretáriu jerál hosi Yayasan Lorosa'e iha 1976 to'o 99. I depois iha 1994, lae, 95, karik ha'u haluha, tinan ne'e. Ha'u ho ha'u-nia kolega Salvador, ami bá hasoru Amu Bispu Dom Carlos, lori harii Comissão de Justiça e Paz da Diocese. Ha'u hanesan kofundadór no vise-prezidente ba iha Comissão de Justiça e Paz. Diretór iha altura ne'e maka Doutór Manuel Abrantes. Ne'e duni ha'u iha organizasaun tolu iha ha'u-nia moris ne'ebé ha'u envolve an dezde inísiu, dezde sira-nia fundasaun. To'o agora sira sei eziste, sira-nia ezisténsia? Graças a Deus, to'o agora tolu ne'e. Até porque ETADEP sei iha, Universidade Timor Timur agora sai Universidade Nasionál, ne'ebé harii iha 2000, 2001, ne'e. I depois Comissão de Justiça e Paz, Dioseze, sei iha nafatin. Ne'e duni iha ha'u pertense ba frente ida ne'ebé ha'u rasik hanaran dehan frente, kuandu iha vida polítika ita hatene iha frente tolu, klandestina, diplomátika no frente armada. Ha'u pertense ba grupu ida ne'ebé ha'u hakarak oras ne'e ema la temi. Frente sosioekonómika i kulturál. Tanba ha'u-nia servisu tomak iha ne'e, iha frente ida-ne'e. Sosioekonómika i kulturál. Sosiál, ekonomia i kulturál. I frente ne'e nia sai hanesan ponte ida. ETADEP sai hanesan ponte ida. Ohin ema lubuk ida ne'ebé uluk servisu ETADEP sai ema boot. ETADEP sai hanesan ponte ida, kuandu ema hakat liu ona ba iha mota sorin, ema la hanoin ona dehan sira liu ponte ne'e. ETADEP sai hanesan ne'e, ne'e istória. I iha 1993, 94, depois de masakre Santa Cruz, ETADEP nia desentraliza nia an. I halo polítika de desentralizasaun. Hosi ETADEP maka moris tan organizasaun lima. Ida maka Yayasan HAK, Doutór Aniceto Guterres, altura ne'e nia maka diretór no kofundadór. Ida fali maka Yayasan Hela Rai, señór Paulo Guterres, oh, Paulo Amaral, deskulpa. Ida fali maka Yayasan Bia Hula, ne'e señór Aleixo da Cruz, ou señór Rodolfo. Ida fali maka Credit Union Hana'i Malu. Ida fali maka Fokupers. Ne'e ha'u envolve an dezde inísiu, ha'u maka buka osan, ha'u maka hetan konfiansa lori sira, lori kanaliza fundus ba sira, lori moris to'o agora. Ne'e duni impaktu boot ne'ebé ETADEP halo, la'ós de'it ba iha nia kapitál umanu, human resources. Sira lubuk ida agora hanesan ministru, deputadus, sekretárius de Estadu, sira uluk liuhusi ETADEP. Deputadu agora, tama tan tinan ne'e, señór Gilman Santos, deputadu, doutora Carmelita Moniz, deputada, doutór Aniceto Guterres, deputadu, prezidente Parlamentu Nasionál liubá. Nune'e mós ministru António da Conceição, ministra Lúcia Lobato, sekretáriu de Estadu Isabel Ximenes, ha'u haluha ka la ruma ha'u la temi, mas sira lubuk ida agora ne'e sira barak mak konsultan, tanba iha primeiros anos de formasaun sira liuhosi esperiénsia ba dahuluk sira liuhosi ETADEP. Ne'e duni ha'u hanoin hosi organizasaun tolu ne'e, ha'u hanoin impaktu ne'ebé boot liu ne'e ETADEP mak halo. Lori komesa hanesan movimentu ida de civil, organizasaun não governamental. ONG sira iha Timor ne'e, moris uluk maka ETADEP, i depois lori fó mós oportunidade ba sira seluk. lori saida, i ida fali maka Universidade UNTIM. UNTIM. Momentu pai envolve an hanesan fundadór, mehi saida mak pai kuda hodi bele harii organizasaun tolu ne'e? Ha'u sempre kaer prinsípiu ida-ne'e, dalan ne'e ita la'o maka lori halo dalan. Ida be ita halo mehi tun, mehi sa'e ne'e ita la hetan, ita mehi hela de'it. Ne'e duni oportunidade iha, dezafiu iha, i ha'u buka dalan atu oinsá maka ha'u bele fó ha'u-nia kontribuisaun. Entaun ha'u-nia kontribuisaun maka ne'e, lori halo dalan ne'ebé nia fora do governu. Organizasaun sira ne'ebé ema timoroan bele servisu, bele hetan osan uitoan, sira bele mós hetan formasaun lori dezenvolve sira-nia kapasidade umana, kapasidade moris nian na sua plenitude. Katak la'ós de'it ba isin de'it, maibé mós ba sira-nia klamar, sira-nia espíritu. Ida-ne'e maka dezenvolvimentu integrál ne'ebé ha'u hakarak saida tanba ita moris espirituál de'it mós la di'ak, moris hanesan moris materiál, fíziku de'it mós la di'ak. Rua ne'e tenke kompleta malu i tenke iha ekilíbriu. Ida-ne'e maka ba ha'u ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e ha'u buka atu moris, hala'o ha'u-nia moris ne'e, a vida na sua plenitude. Moris totál. Tama ita-nia laran atu lori sai ema, i ema ne'ebé bele fanun ema seluk. I tanba ha'u-nia atividade sira iha sosiál ne'e, iha 1991 ha'u hetan fellowship ida hosi Yayasan Asoka. Ne'ebé sira fó ha'u hanesan fellowship ida hanesan social change makers. Tanba ha'u liuhosi ATADEP maka ha'u ho ha'u-nia kolega sira ami harii Credit Union iha rai Timor. Pai, ha'u hakarak uitoan hatene uitoan, momentu harii Universidade Timor Lorosa'e agora daudaun hanaran UNTL, maibé iha tempu ne'ebá dehan UNTIM. Momentu harii primeiru, dezafiu saida mak pai hasoru? Tanba iha momentu ne'ebá, iha 90 e tal, se hanesan ne'e rekursu umanu sei menus. Dezafiu saida mak hasoru? Dezafius barak. Atu hanoin de'it ba dezafius, ita labele halo buat ida. Entaun tenke iha kompromisu atu rezolve, atu responde ba dezafiu sira. Problema boot liu iha altura ne'ebá ne'e, iha 85, 86 ne'e, dehan ema timoroan barak ona maka sira hasai ensinu sekundáriu, diploma. SMA, SMA, SPG, maibé sira la iha ensinu superiór ida ne'ebé, universidade ne'ebé bele akomoda sira. Entaun, iha altura ne'e, sira na'in-rua duni, Enjeñeiru Mário Carrascalão, ho Prezidente Parlamentu altura ne'e, Señór José Valente, sira na'in-rua, maka depois bolu tan ami lubuk ida, lori forma Yayasan Lorosa'e. I depois maka lori harii UNTIM, Universitas Timor Timur, atu fó oportunidade ba joven feto no mane ne'ebé inan-aman kbiit-laek atu haruka sira ba eskola universidade iha rai seluk, iha Java, iha Bali, iha Kupang, iha fatin seluk. Inan-aman la iha. Entaun tenke iha universidade ne'e para akomoda joven sira, feto no mane. Entaun altura ne'e ema dosente sira la iha. Ne'ebé mesak ema sira ne'ebé servisu iha governu, sira lubuk ida maka governu fó lisensa ba sira, iha oras ne'ebé hanorin, sira bá hanorin. Sira simu nafatin osan hanesan saida, mas sira hanorin iha universidade. To'o neineik agora ema hotu formadu, oin seluk ona. Maibé iha inísiu hanesan ne'e. Momentu kuandu harii Yayasan Lorosa'e, depois ao mesmo tempo kontinua harii UNTIM, ne'e hetan fundus husi ne'ebé? Fundus ne'e tanba fundus husi governu. Ne'e tanba governadór ho ketua DPRD maka harii. Dehan nune'e sira halo orsamentu ne'e fundu mai fasil loos. Tanba ne'e tama iha APBD, anggaran pembangunan dan belanja daerah tingkat satu. Dehan nune'e iha osan ha'u la hatene agora ha'u haluha ona. Maibé tinan-tinan governu fó osan atu lori selu profesores, atu hadi'a infraestruturas, i lori hala'o programa oioin ne'ebé universidade ninian. Di'ak, Pai, ita-nia knaar durante tempu kolonizasaun, okupasaun, no depois de independénsia, ita hala'o ita-nia knaar hanesan saida? Iha depois, iha ohin hanesan be iha okupasaun ha'u hatete ona, ha'u agradese tebes ba CRS, Catholic Relief Services. Tanba liuhosi CRS ha'u serví ema barak. Serví ema barak. Mas depois hosi CRS mós nia hanorin ha'u atu oinsá mak ita bele moris lalika depende ba governu, ba ema seluk. Lori harii fundasaun ne'ebé ETADEP, ne'ebé to'o ohin loron sei moris. I ETADEP, por sua vez, nia fó fali moris ba organizasaun lubuk ida. Nia inspira ema lubuk ida. Joven, feto no mane, lori harii sira-nia organizasaun rasik, lori serví sira-nia maun-alin, sira inan-feton, mane maluk sira iha rai Timor tomak. Ohin sira labele. Balu kala haluha tan ona. Dan sira hahú ne'e oinsá, mas oxalá ke sira, se hanoin dehan sira moris foufoun ne'e, sira hetan inspirasaun, ka sira hetan apoiu hosi ETADEP atu lori harii sira-nia organizasaun, balu agora ladún ativu ona. Agora hanesan Bia Hula ne'e la naran ladún mosu ona. Mas sira seluk sei iha nafatin. I ha'u kontente. Ida-ne'e maka ita dehan sustentabilidade. Tanba ita, ha'u mós hanesan koluna importante ida iha, ha'u sente ha'u-nia an hanesan ne'e. Bele loko an uitoan ne'e. Iha konstrusaun de sosiedade sivíl iha Timor. Nia servisu ba valores ne'ebé universais, prinsípius universais. Rai ne'e atu okupasaun ka, atu independénsia ka, atu gabun fali ho negara seluk. Prinsípiu ema nia moris ne'e, ema tenke moris di'ak, moris iha pás, moris ho dame, moris hakmatek. I iha prosperidade. Han hemu to'o ba ema hotu, iha justisa. Tanba ne'e maka iha ETADEP, iha Universidade Timor Lorosa'e, no mós iha Komisaun de Justisa. Ha'u servisu nafatin ha'u-nia área ne'e maka iha área ida ne'ebé iha nia engloba prinsípiu sira ne'ebé universais, ne'ebé ita bele halo iha naran tempu, naran fatin. Lori serví ita-nia maun-alin. Ne'e mak sai hanesan prinsípiu ba pai mós hodi ezersita ne'e. Di'ak, ita hakat ba pai, hanesan agora daudaun idade 67, semana oin hanesan ne'e, ita haksolok tanba bele 68. Ita agradese ba Maromak tanba bele fó vida naruk ba ita. Ita hakat uitoan ba formasaun família. Oinsá pai, pai nia esperiénsia rasik, formasaun família ne'ebé di'ak, nia hetan saida mak sai sentru iha família ne'e? Ita ko'alia kona-ba formasaun família, ita ko'alia kona-ba iha Timor. Harii uma-kain, feto ho mane. Iha Timor ita barak liu ne'e, liuhosi Igreja Katólika. Ne'e kan, ita kaben. Ne'e ita simu sakramentu. I sakramentu do matrimóniu ne'e dehan simu feen simu la'en, la'en simu feen, iha di'ak ka iha susar, to'o mate. Balu to'o kore-metan, balu la to'o kore-metan, to'o mate. Ne'e iha nia aspetu de indissolubilidade. Ema labele fahe buat ne'ebé Na'i Maromak tau hamutuk. Ne'e prinsípiu husi direitu kanóniku. De prinsípiu husi direitu kanóniku, ne'ebé tau iha sakramentu matrimóniu, ne'e duni ema bá halo juramentu iha igreja, iha amu-lulik, iha sakráriu nia oin, atu lori hakotu ba malu. Ita hanesan ema moris, ha'u hanoin dehan buat ne'e é união de dois seres imperfeitos a caminho da perfeição. Ida be feto buka dehan ema be bonitu liu, jeitu liu, handsome. Mane mós buka ida feto bonita liu, riku, ida be saida. Buat sira-ne'e pasajeiru. Tanba ida-idak iha nia frakeza. Ne'ebé ita ema moris ne'e, moris hanesan umanu ne'e, atu feto ka mane, ita ne'e mesak imperfeitu. Feto mós imperfeitu, mane mós imperfeitu. Dois seres imperfeitos unidos a caminho da perfeição. Da perfeição. Bainhira ita rekoñese dehan ita ema sala-na'in, atu feto ka mane, ita tenke hatene simu malu, iha susar, iha terus. Feen dala ruma ko'alia liu, mane dala ruma utiliza violénsia, nia emosaun la kontrola, ne'e parte da frakeza, sira bele rezolve uma laran. Maibé ne'e la tau razaun sufisiente para atu soe malu, atu haketak malu. Nia diferente hosi kazamentu sivíl, hanesan kontratu ida. Ne'e ita kontratu ba asina ba, ita na'in-rua moris hamutuk, ya, depois ita la hatene, ne'e kontratu ne'e kan bele batalkan. La indissolúvel. Matrimóniu katóliku nia aspetu prinsipál maka indissolubilidade. Maibé ema barak hanoin dehan ita kaben ne'e, dehan ne'e lua de mel, buat hotu mesak di'ak de'it to'o fin ne'e, ita moris iha, ita bosok ita-nia an. Tanba ita la hatene dehan ita ser ne'e, umanu ne'e imperfeitu. Imperfeitu. Feto ka mane mesak imperfeitu hotu. Ita hamutuk atu buka perfeisaun ba ita-nia moris. Liga ho pai nia esplikasaun. Maibé oinsá pai nia haree iha família iha tempu modernu ne'e loron nian. Família barak, ba em termu ne'ebé ita rona dehan katak selingkuh, i buat sira seluk. Maibé kuandu problema iha uma laran, ema liu iha termu sosiál ne'ebé ita rona katak problema doméstika, violénsia doméstika. Iha ne'e, sira la para de'it, la rezolve entre inan-aman, ou entre inan-aman sarani, ou entre, ya, bele dehan katak autoridade ne'ebé besik sira, maibé sira hakat liu ba tribunál. Oinsá pai nia haree kona-ba ida-ne'e? Iya, ne'e ita tama iha governu, iha instituisaun, Konstituisaun do Estadu ne'ebé modernu. Ne'e duni ita-nia valores tradisionais sira para atu ita-nia mekanizmus tradisionais sira atu lori rezolve konflitu sira hanesan ne'e ita la kaer ona. Tanba ita moris iha sidade. Iha ema hotu feen la'en servisu, feen bá servisu hetan mane seluk, la'en bá servisu hetan feto seluk, dala ruma, mundu nakloke. Maibé ha'u hanoin dehan dezafiu prinsipál maka os valores de ética e moral maka lakon. Nune'e mós ita la kaer ona ba valores tradisionais ita-nian, hosi inan-aman rurál. Iha aldeias rurais sira, iha parte rurál iha Timor-Leste, ó mane ida mak la'o sala dalan, ó bá mete ho ema seluk nia feen, ka mete ho ema feto seluk, ó selu multa. Ó la selu multa, ó mate. Ó tenke sai husi ne'ebá. Nune'e mós feto bilan ruma, bá hola fali ema nia la'en, bá selingkuh tun sa'e, ó mate no, iya. Sosiedade iha ne'ebá ne'e, iha aldeia rurál, ó la sai duni. Tanba sosiedade ne'e haree malu. I valores tradisionais, ó tenke rezolve halo nu'usá. tenke fakar osan, animál, osan-mean, osan-mutin, belak, morten, tais, lori selu fali multa, lori kous fali, lori hadi'a fali relasoens. Iha sidade ita la hetan ona. Sidade la iha, ita tuir rezolusaun konflitu modernu ne'ebé ita kahu buat ne'ebé igreja ninian. Tanba ita-nia valores de étika, de morál, de doutrina ita-nian ita la tuir. Entaun ita bá fali kahur ho Estadu. I Estadu mós nia sente dehan nia iha direitu tuir lei atu rezolve problema ne'ebé tuir loloos buat ne'e bikan ho kanuru mak baku balu uma laran, ema rezolve uma laran. Maibé oinsá pai nia opiniaun, wainhira rezolve justisa formál até halo divórsiu? Será que kontra ohin prinsípiu indissolubilidade? Ya, divórsiu ne'e la'ós dehan labele, iha exesaun. Dala ruma prosesu de kazamentu ne'e katóliku ne'e mós iha de prosesu ne'e la'o ladún ema bá bosok an lulik, se buat ne'e liu tiha bá bele disolve, no? Tanba husi prinsípiu ne'e la loos ona. Mas ida be buat hotu loos di'ak, depois iha problema iha uma laran, depois to'o ba tribunál fahe, ne'e la loos. Ha'u hanoin la loos, tanba kahur fali buat ne'ebé matrimóniu katóliku ne'ebé indisoluvel, ba fali kontratu iha kontratu sosiál. Kontratu sosiál iha kazamentu sivíl ne'ebé bele fahe naran oras de'it konforme sira hakarak. Ya. Tanba tempu, pai, ita bele finaliza lalais pai nia mensajen kurtu lalais kona-ba edukasaun i kona-ba modelu família ne'ebé di'ak lalais. Kona-ba edukasaun, obrigadu, ha'u hakarak fó hatene ba iha ouvintes no telespetadores sira hotu katak edukasaun ne'e oportunidade ida ba ema hotu-hotu. Inan-aman ho estudante sira maka tenke eskolla ne'ebé di'ak. Tenke eskola nafatin. Eskola ho dixiplina, eskola atu buka matenek i atu buka iha abilidade ida. Atu oinsá maka koñesimentu ho abilidade ne'e bele hadi'a ita-nia moris, no hadi'a ema seluk nia moris, ita-nia família uma laran. Tanba ida-ne'e, oportunidade ne'e labele repete ba beibeik. À medida que ita la'o ba oin, ita 17, 20 anos, ita lakohi eskola ona. Entaun, ha'u hanoin dehan ba liuliu ba estudante sira iha ne'ebé de'it, iha eskola primária, sekundária no universidade sira, atu aproveita oportunidade ne'e lori eskola, lori aprende i lori kade ita-nia kakutak no ita-nia abilidades. Para ita atu prontu, atu sai ema ne'ebé bele moris na plenitude da vida. Kona-ba família. Ha'u hakarak fó hanoin de'it buat ne'ebé ha'u hatete ba família, liuliu ba família katóliku sira. Sarani ne'ebé simu sakramentu dehan, la'ós buat fasil, ne'e krús ida. Mane lori nia krús, feto lori nia krús, ema mesak imperfeitu hotu, feto no mane. Maibé kazamentu katóliku ne'e união de dois seres imperfeitos ba vida tomak, to'o mate, indisoluvel. Ema labele haketak. Ne'e duni ita tenke simu malu nafatin, tenke rezolve buat ne'ebé ladún di'ak, la monu ba iha ita-nia espozu ka espoza nia laran, atu nune'e bele uma-kain ne'e bele metin, i bele sai ezemplu di'ak, i kuandu uma-kain ne'ebé metin di'ak, moris ho prinsípiu sira morál hanesan ne'e, ita-nia sosiedade ne'e sei sai di'ak liután, tanba família maka unidade mais pequena, ínfima da nossa sociedade. Ya, maluk haree-na'in Grupu Média Nasionál, mak iha rai-laran no iha rai-liur. Ita-nia programa hasoru malu iha programa oras ida, to'o ba ne'e de'it, nia rohan mak ne'e. Hein katak husi ami-nia dada lia ho Señór Florentino Sarmento, ita hetan netik buat ruma, liu iha prosesu, oinsá ita bele kapasita nia an, ita bele hela, ita-nia an bele sai, bele dehan katak akadémiku, profisionál, iha ita-nia an tomak. Liu mós iha parte seluk, liu iha vida morál, étiku, no buat sira seluk, pelumenus ita hetan buat ruma husi ne'e. Husi estúdiu GMN, ha'u Martim do Nascimento Obe ho señór Florentino Sarmento, hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Ha'u hanoin kalan di'ak i obrigadu. Kalan di'ak. Dala ida tan. Obrigadu. Benvindu i obrigadu ba ita-nia prezensa iha estúdiu. Obrigadu. Ya. Em primeiro lugar, o apelo à unidade do povo de Timor-Leste.